Kita siapkan hati dan pikiran kita. Kita akan memulai ibadah kita. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in. Ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, bona ni malas ni uhur, pasu-pasu ampa hagoluhan. Pujion nami do Ham bani panorang on, halani iojur janah ipargogoi Ham do hanami, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon Ham ampa hasoman nami. Sai maidop ma uhurMu mangidah hanami, jalo Ham ma parsombahon ampa pamujion nami on. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 327, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Ham Bapa na i nagori atas, marhitei AnakMu Jesus Kristus. In ma halani mangahap do hanami bani haganup gulmit ni goluh nami, Ham do na manramoti hanami, age das bani panorang on, boi hanami sehat, boi hanami jorgit haganupan pagori ni sektor Sei Putih on. Patut do hanami martarima kasih banggal hu Bamu Bapa halani in, halani bani panorang on, age pe masa COVID-19, boi hanami totap sehat jorgit. Bapa na i nagori atas, bani panorang on, sihol ma homa hanami manangar hataMu na pansing in. Bapa, ase juak-juakMu na padaskon hataMu in, pasu-pasu Ham, ase boi hanami patorangkon, manjelaskon hataMu na hombar hubani maksud ni tujuan-Mu. Tarima kasih ma Bapa, jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Jadi, ambilan banta bani panorang on ibuat humbani 1 Korintus 3, 1 Korintus 3 ayat 10 das hubani 17. 1 Korintus 3 ayat 10 das hubani 17. Basahon hanami, Kristus do onjolan ni kuria in. Domu hubani idop ni uhur ni Naibata na binere ni bangku, hupauli onjolan ai songon binahen ni tukang na pandei, tapi na legan do na pajongjongkon i atasni. Tapi ganup na mardiateihon sonaha parpajongjongni i atasni ai. Ai seng tarpauli onjolan na legan, sobali na dob pinajonam in, ai ma Jesus Kristus in. Ase anggo adong halak na paulihon i atasni ai, omas, pirak, batu na maharga, hayu, lamlam, atap anggala pe, hinorjahon ni ganup halak maningon talar do ai, ai ari simagira ai do patandahon ai. Halani marhitei apuy do ai roh. Anjaha apuy ai do na manguji barang sonaha horja ni ganup halak. Anggo totap horja ni atap ise pe na pinajongjong ni i atas ni ai, jaloonni do upah, tapi anggo bois mosok hinorjahonni, rugi ma ia, maluah do anggo ia sandiri namin, tapi songon na manlopusi apuy ma. Ai seng ibotoh nasiam, rumah ni Naibata do nasiam, anjaha Tonduy ni Naibata marianan ibagas nasiam? Anggo adong na parsedahon rumah ni Naibata, parsedaon ni Naibata do ia, ai na pansing do rumah ni Naibata, ai ma nasiam. Sonai ma dasni. Jadi, salom ma banta haganupan. Songon hatoranganni, surat Paulus, ya, na itujuhon hu kota Korintus, masyarakat na i Korintus. Jadi anggo ibotoh hita, Korintus ai ma sada kota na maju bani bidang perdagangan, baik budaya, baik politik, na letakni gabe jalur hubungan antara Junani pakon kepulauan Peloponnesos. Bani perkembanganni gabe pusat perdagangan hun utara hu selatan, ampa sonai homa das hu barat. Itambah homa masyarakatni pe campuran, ai ma masyarakat Roma, masyarakat Junani, pakon masyarakat Asia. Ai ma na terkumpul i kota Korintus. Kota Korintus ai ma gabe sada ianan na strategis. Halani sonai ma penting ni tumang kota on, dihut do homa mempengaruhi age pe Apostel Paulus ibagas pardalananni padaskon Ambilan Namadear hu kota Korintus. Gereja i kota Korintus jongjong bani pardalanan sending Apostel Paulus na paduahon. Ai ma sekitar tahun 52 Masehi. I Korintus, Apostel Paulus tading sekitar 18 bulan, ai ma sada setengah tahun. Sada pernyataan humbani Paulus pasal kuria i Korintus on, ai ma tidak kekurangan dalam suatu karunia apapun. Ya, tidak kekurangan dalam suatu karunia apapun. Marhitei keadaan on, kuria Korintus marmalas ni uhur tumang, tapi sikap ai do homa na mambahen kuria ai gabe congkak, gabe puas diri, na mangkorhon keadaan kuria ai gabe kacau balau. Akibat daripada kekacauan ni kuria Korintus, gabe mengalami kegembiraan yang meluap atau disebut juga ekstasi. Ekstasi on lang be itujuhon hubani Kristus, ya, kegembiraan itu lang itujuhon be hubani Kristus. Tapi hubani Dewi Asmara ma itujuhon sidea na gembira na meluap-luap ai. Ai ma hasrat ni sidea hubani Dewi Asmara na mangakibatkon goluh ni sidea lang be gabe goluh ni teosentris. Lang be goluh na teosentris atau na berpusat hubani Naibata. Paulus manuratkon surat ni on, ai ma hun kota Efesus. Janah itongos hu kuria Korintus, kira-kira bani tahun 55 Masehi. Tujuan ni manuratkon tulisan on, surat on, ai ma halani terjadi i tongah-tongah ni kuria ai, ya, i tongah-tongah ni kuria Korintus, perbolah-bolahan, ya. Ada kelompok-kelompok di tengah-tengahnya itu karena kekaguman kepada seseorang. Lang be kekaguman hubani Kristus, tapi kekaguman kepada seseorang na padaskon hata ni Kristus. Ai ma kekaguman ni sidea umpamani terbentuk sekte-sekte ataupun na kagum hubani susian ni si Kepas, ya, na kagum hubani si Apolos, nai homa susian ni si Paulus. Lang hubani susian ni Kristus sidea kagum, tapi hubani na padaskon ai do use. Haganupan on terjadi ai ma halani mangahapkon kelompok ni sihebatan, ya, kelompok ni sihebatan, janah tongon marimbang kelompok na legan, ya. Kelompok ni ma sitongonan daripada kelompok na legan. Seng setuju janah seng marosuh Paulus bani kondisi ai. Jadi, marhitei teks ni ambilanta on, boi ma ididah hita Paulus memakai istilah humbani dunia pertukangan, ya. Songon ilustrasi ni atap gambaran laho menunjukkan kematangan diri ase lambin berhikmat serius gabe pelayanan na militan. Paulus memberi penguatan iman hubani penatua-penatua age halak Kristen, ase sidea totap ibagas dasar iman, anjaha jemaat ai pe sebagai gereja totap maronjolan hubani Kristus sebagai kepala gereja. Paulus mambere podah hubani sidea, ai ma na manekankon penting ni onjolan ataupun dasar ataupun pondasi. Anggo bani bangunan, tapi anggo bani kuria, onjolan atap pe pondasi na sintong anjaha na tongon, ai ma Jesus Kristus. Paulus mambere pemahaman bani halak Kristen bani panorang ai pasal pengkotak-kotakan ataupun pengelompokan paling benar na terperangkap bani mengagumi manusia marimbang mengagumi Tuhan. Halani ai ipatorang Paulus do sonaha reformasi partonduyon marhitei cara berpikir, ase cara pandang na sintong na ija ase marhasadaon na maronjolan ibagas Kristus, ai ma hataridahan ni haporsayaon. Bahkan ipake Paulus do homa istilah pertanian ai na manuan anjaha si Apolos na maniram anjaha Paulus na meletakkan dasar atap na pajongjongkon kuria Korintus. Ijai ma taridah perbedaan horja Paulus membangun jemaat Korintus, anjaha Apolos membantu menumbuhkannya. Tapi tujuan ni haganup laho membangun iman hubani Kristus, anjaha dasar ni haganupan na ihorjahon sidea ai ma Kristus ai sandiri, simada kuria Korintus, anjaha na gabe onjolan na sintong. Marhasadaon maronjolan ibagas Kristus marhitei na merobohkon tembok-tembok egoisme atap pe sekteisme atap pe agamaisme. Membangun iman pakon haporsayaon ibagas dasar na sintong, ai ma hataridahan ni pembaharuan partonduyon na laho membangun rumah. Songon istilah ni arsitek, dasar atap pondasi na idukung bahan na berkualitas, bangunan taridah kokoh. Sonai ma Paulus menekankon penting ni homa ibagas na laho membangun rohani, age kuria ibutuhkon do pondasi, tapi lang sukup pitah membangun pondasi tumang, tapi hadirion na berkualitas, na mampu pataridahkon hasintongan pengajaran ibagas haporsayaon humbani hata ni Naibata. Artini ai, iman ampa na maronjolan bani Kristus, maningon do adong pertumbuhan ni iman marhitei na boi mantaluhon ajaran palsu age parbolah-bolahan. Sebagai buah haporsayaon, hataridahan tongon manggoluh ibagas onjolan pondasi na sintong, ai ma Kristus. Ai boi do ididah hita marhitei istilah na ipakei Paulus, ai ma omas, pirak, ampa batu maharga, ai ma patugahkon kualitas, jenges anjaha mahal, janah bersifat kekal anjaha payah idapot. Artini, membangun haporsayaon ibagas dasar na sintong, ai ma bagian dari marhamubahon ni uhur ibagas goluh partonduyon, ianalogihon Paulus membangun marhiteihon omas, na mararti iajari hata ni Naibata anjaha manggali hata ni Naibata ase mampu manandai Naibata ibagas na sintong. Sedangkan hayu, lamlam, anggala, murah idapot, tidak berkualitas, murah hangus, anjaha bersifat sementara. Artini ai, halak membangun marhitei meremehkon hata ni Naibata, sehingga ia binasa halani lang ra membangun onjolan na sintong. Halak na porsaya sebagai rumah ni Naibata bertumbuh ibagas haporsayaon. Anjaha lang be ikuasai nikmat duniawi atap isap-isap ni pardagingon na membentuk kelompok pondasi duniawi na terperangkap bani simpatisan na mengklaim kelompok ni na paling benar. Songon na terjadi nuan i negaranta on, merasa agama ni paling benar, sekte ni atap kelompok ni paling benar, sehingga memaksahon ai bani haganupan na legan, ase iakui kelompok ni atap agama ni na sintong, janah mambahen parbolah-bolahan age konflik antara sekte atap golongan. Tapi ipaingat Paulus do hubani kuria na i Korintus, age hubanta, ase menjaga hajongjongan ni selaku na domma ipaluah Naibata, anjaha na domma ipapansing Naibata gabe kuria ampakon rumah ni Naibata. Songon bahasa asli ni bahasa Gorik ataupun bahasa Junani, gereja isebut ai ma eklesia atap pe kumpulan orang-orang percaya. Janah i doding anak sekolah minggu, gereja bukan hanya gedungnya, tapi gereja adalah orangnya. Artini ai, hujongjongan selaku halak na porsaya gabe gereja. Paulus menekankon eksistensi ni halak na porsaya selaku rumah ni Naibata, marianan do Tonduy Napansing bani hadirion ni sidea. Ulang maseda hajongjongan ai halani hajahaton ni dunia ronsi age halani perbedaan-perbedaan. Pataridahkon hita ma tongon hamubahon ni uhur partonduyon marhitei na sirsir padaohkon diri humbani egoisme, kelompok, sekte ronsi parbolah-bolahan na merasa paling benar dan paling benar sendiri. Secara khusus bani tahun 2020 on, dunia hampir ganup bangsa do mangahapkon masa-masa pandemik COVID-19 das bani panorang on. Buei do halak na pistar na mambobai hadirionni, tapi madabuh ibagas haotoonni. Buei do homa na mengklaim kekuatan ni goluhni na sintong, hape dobni buritan lanjar tos. Ambilan on Paulus menekankon kerendahan hati gabe buah-buah goluh haporsayaon na sintong hubani Naibata. Tetap do ia maronjolan hubani Kristus Jesus sebagai kepala gereja, na ipataridahkon ni sedo hapentaranni halani pangajaranni. Sonai ma namin goluhta. Totap ma Jesus gabe ibaritahon hita bani goluhta, sedo halani goluhta, tarpuji ma Tuhan, margogoh ma hita. Baik itu mau tumpuan apapun, kelompok apapun, organisasi apapun, yang terbentuk dengan visi yang sama gitu kan, tapi di pertengahan jalan visi awal itu tidak lagi menjadi dasar dari setiap orang-orang yang di dalam kelompok itu, biasanya sudah mulai agak ada godaan untuk goyah. Sama juga dengan mungkin jemaat dan gereja, pada saat kalau visinya itu bukan Tuhan Yesus lagi gitu, sehingga masing-masing kelompok mungkin kita bilang atau masing-masing orang itu sudah punya orientasinya ya, artinya visi, pandangan, orientasinya itu sudah bukan lagi Kristus yang dijadikan dasar orientasi setiap kelompok, memang akhirnya berpotensi untuk terjadi perpecahan gitu. Ditambah lagi tadi seperti keterangan di ambilan tadi, kekaguman mungkin ya, kekaguman terhadap seseorang secara berlebihan juga bisa kita bilang ya, artinya bisa juga berpotensi. Jadi seperti tadi ada tokoh-tokoh mungkin yang berpengaruh pada saat itu dan mungkin mendapat dikagumi oleh jemaat pada saat itu dengan euforia yang berlebihan, ditambah lagi akhirnya visinya sudah tidak lagi Kristus gitu, sudah orientasinya sudah ke tokoh-tokoh tersebut gitu kan rumusnya. Jadi kalau rumus pelayanan itu adalah Dia, Tuhan itu makin besar, kita makin kecil. Jadi kalau misalnya suatu saat di dalam pelayanan kita sudah, kan kita bisa rasain sendiri nih, di dalam pelayanan ini kok namaku sudah harum kali nih gitu kan, kok aku semakin dipuji-puji orang ya gitu, kok aku itu semakin terkenal gitu, semakin hebat, semakin banyak yang memberi apresiasi. Coba menurut saya malah itu kita harus di tahap hati-hati gitu. Coba tanyakan dulu kalau misalnya di dalam sebuah komunitas pelayanan, komunitas jemaat itu nama kita lebih sering disebut daripada nama Tuhan, atau kita jauh lebih dikagumi daripada Tuhan sendiri oleh teman-teman kita, saya pikir itu sudah kita harus udah hati-hati. Sepertinya kita sikit-sikit lagi tuh sudah di ambang-ambang, udah bakalan lari gitu, bakalan sesat gitu. Ketergantungan kita kepada satu pribadi atau kepada seseorang itu memang harus dilihat dari banyak hal yang dia ajarkan atau berikan kepada kita. Ya, kita harus jujur. Banyak problem yang kita hadapi belakangan ini, baik di gereja atau mungkin di organisasi kita masing-masing, yang membuat bersatu itu, membuat kuat itu adalah satu visi yang dibawakan oleh satu orang atau beberapa orang yang memimpin kita. Kita mulai dari sektor keluarga, sektor jemaat, resort, distrik, pusat. Nah, itu memang harusnya menjadi orang-orang leader-leader yang menjadi pemersatu. Jangan menjadi leader-leader yang bisa membuat anggota-anggota itu menjadi seperti yang dibilang sama Irving. Nah, ini pelajaran dan ambilan pada malam hari ini sepertinya akan menjadi refleksi kepada kita. Tadi poin perpecahan adalah individu yang dibilang sama Irving, yang saya juga sepakat, tetapi saya juga meminta kalau poin pemersatunya adalah seperti yang dibilang sama Irving juga, adalah itu. Pemimpin itu juga adalah poin untuk mempersatukan. Ya, kepemimpinan yang berkarakter seperti tema tahun ini. Siapa yang meninggikan dirinya, maka dia akan direndahkan. Seperti itulah kata firman Tuhan. Kan begitu. Hati-hati kalau kita merasakan mengambil alih bahwa kita lebih besar, kita lebih tinggi, kita lebih wah dibandingkan dengan Tuhan. Mari kita merenungkan diri kita, bagaimana kita membangun hidup kita, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, jemaat lepas jemaat. Apakah benar-benar Kristus itu yang sebagai dasar tetap menjadi pedoman kita, tetap menjadi acuan kita? Jadi kita juga dapat berefleksi di sini. Ketika kita sudah bertahun-tahun mengenal dasar itu, yaitu Yesus Kristus, bagaimana kita membangun diri kita? Bagaimana kita membangun keluarga kita? Apakah kita membangun itu dengan kualitas mungkin sesuatu yang sepele, sesuatu yang selalu kita bangun dengan kehidupan yang selalu cemas, selalu khawatir, selalu putus asa, cepat sensitif, Berpikiran negatif, on kan anggo kategori on, tontu sada hal na lang berkualitas. Mudah terbakar on. Jadi sada hal na penting i tongah-tongahta, sonaha hita membangun kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Jadi dong ujian bani goluhta on, on ma na igambarhon si Paulus sebagai api yang akan membakar. Tentu kalau api yang membakar ini akhirnya bahannya tetap baik, on ma na manjalo upah nongkan ai. Kalau memang kita membangun kehidupan kita ini selalu dilandasi dengan Kristus, apapun gaya kehidupan kita, kita tetap bertanya, apapun pekerjaan kehidupan kita ini pada saat ini, kita tetap bertanya kepada Kristus. Saya kira kita tidak akan sembarangan di dalam membangun kehidupan kita. Tidak tahukah kamu bahwa kamu adalah bait Allah, bahwa di dalam kamu tinggal Roh Allah? Tentu kalau memang Roh itu, Roh Allah itu yang tinggal dalam kita, ketika ada popularitas mulai mengusik kita, kedudukan mulai juga mungkin menarik-narik kita, dan rasa tidak nyaman mulai juga menggoda kita, tentu anggo Tonduy ni Naibata ai do na itangar hita, boi do terjaga hita, sonaha hita marparlaho hubani hasomanta i tongah-tongah hita na markuria. Mari kita koreksi. Roh apa sekarang yang sedang bekerja, yang kita biarkan bekerja dalam diri kita, di dalam jemaat kita? Apakah memang itu adalah Roh Allah atau memang justru hanyalah hisap-hisap ni dagingta? Biarkanlah Roh Allah itu yang mengajari kita berpikir, mengajari kita berucap, mengajari kita memudahi halak, mengajari kita saling merangkul sada pakon na legan. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma isombahkon hanami hu Bamu Bapa, halani domma ijalo hanami hataMu, domma homa hanami mardiskusi, ase lambin jelas pangarusionnami bani hataMu in. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase pargogoi Ham hanami na laho mangkorjahon hataMu in, ase Ham ma na menjadi dasar, Ham ma na menjadi pondasi ibagas haganup gulmit ni goluhnami. Tarima kasih ma Bapa, jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 132, ayat 1, 2, pakon ayat 3. Ipainda hita uhurta, martonggo hita. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu Tuhan, Naibata na tongtong mangkasomani hanami sada parsada, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Janah boi mardalan bani panorang on, ai ma partonggoan sahali saminggu sektor Sei Putih GKPS Hang Tuah bani panorang on. Haganupan ai Tuhan, ai ma halani idop pakon holong. Bani panorang on Tuhan Yesus, sihol hanami totap manonggohon keberadaan nami das bani panorang on Tuhan. Ija das bani panorang on bahat tantangan na idompakkon hanami, tarlobih halani na masa ai ma pandemi Covid. Tuhan, Ham do na mambotoh sonaha rancangan na sidearan hubani goluh nami. Halani ai Bapa, ajari Ham hanami ase tetap bersabar ibagas hata-Mu in, marpangarapan pitah hu Bamu, janah totap maronjolan hanami mandalankon haganupan horja nami mangajamkon kuasa na humbamu. Pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, ase uhur nami, pikiran nami, pangabak nami, parlangkah nami Tuhan, ai ma na totap songon na iarapkon uhur-Mu. Porini bani panorang on, mungkin buei homa pergumulan-pergumulan nami. Tapi arap uhur nami, Ham ma na tongtong manramotkon haganupan hadirion nami, ase tongtong hanami totap sehat, age ibani panorang masa pandemi Covid on Tuhan. Seluruh warga jemaat-Mu, tarlobih GKPS Hang Tuah sonai homa bani khusus ni sektor Sei Putih. Arap uhur nami Bapa, ase Ham ma totap na mamasu-masu nami, boi hanami totap sehat, marmalas ni uhur ibagas Ham. Sonai homa Tuhan, totap hanami manonggohon orang tua nami Tuhan. Orang tua nami na dob lansia. Rentan do sidea homa Tuhan bani masa tua ni mandompakkon sakit penyakit tarlobih. Arap uhur nami Bapa, Ham ma na totap mamasu-masu orang tua nami haganupan. Ase bani panorang masa tua ni totap sidea haganupan in marpangarapan hu Bamu, manjaga pikiran ni sidea homa uhur ni, ase totap bersemangat ibagas hata-Mu in. Totap boi gabe pasu-pasu bani haganupan ginompar ni, janah marhiteihon sidea Tuhan, boi hanami lambin mangarusi sonaha Ham na totap berkarya bani haganupan hadirion nami, ronsi ujung ni goluh nami Tuhan. Sonai homa Tuhan bani panorang on Tuhan, sihol homa hanami manonggohon secara khusus pagori ni kuria-Mu na boritan, ai ma Inang Rosmana Gultom pakon Evelyn Gultom. Ham Bapa, idop ma uhur-Mu bani haganupan upaya ni sidea laho pamalumkon hadirion ni sidea, hakula ni sidea, mamasu-masu ma Ham Tuhan, bani haganupan tambar sonai homa paramedis, dokter, na ipake sidea laho manjumpahkon hamalumon. Ase tongtong Tuhan marhiteihon pasu-pasu-Mu in, boi homa sidea marmalas ni uhur ibagas Ham, janah boi homa manaluhon haganupan sakit penyakit na iderita sidea bani panorang on. Tarlobih Tuhan, berehon homa Tuhan kesabaran hubani sidea sonai homa keluarga ni sidea. Ase tongtong sidea marpangarapan hu Bamu, janah totap mamberehon holong na humbamu hubani hasoman nami na boritan on Tuhan. Idop ma uhurmu hubani sidea. Secara khusus homa Tuhan bani panorang on, itonggohon hanami homa Tuhan persiapan pesta Minggu Bapa bani tahun on, pakon sekaligus bani panorang minggu on ai ma acara manjalo sinata bani tolu halak sintua. Ham Bapa na iarapkon hanami, mamasu-masu haganupan rencana kegiatan secara khusus ibadah na sihol idalankon pe Tuhan. Ase tongon-tongon mardalan ibagas na dear, janah boi homa ibadah on pe ai ma sarana nami laho marjumpah use pakon Ham, laho mamuji pakon pasangapkon goranmu. Halani ai Bapa, mamasu-masu ma Ham bani haganupan rencana na sihol idalankon hanami bani panorang minggu on secara khusus. Itonggon hanami homa Tuhan haganupan juak-juakmu. Secara khusus full timer i GKPS Resort Polonia na itodoh Ham sebagai juak-juakmu na laho mangidangi hanami on haganupan Tuhan. Ham ma homa na iarapkon hanami mamberehon malas ni uhur hubani sidea, hajorgiton sonai homa habisukon na humbamu, ase marhiteihon pangidangion ni full timer nami, tongtong taridah holong na humbamu Tuhan, tongtong taridah kuasa na humbamu, ase tongon-tongon hanami pe marmalas ni uhur, sanggah hanami iajari, ipodahi, iarahkon haganupan full timer nami on. Ronsi itonggon hanami Tuhan haganupan parhorja ni kuriamu, secara khusus i GKPS Hang Tuah on. Arap uhur nami Tuhan, Ham ma mamasu-masu pimpinan majelis nami, haganupan parhorja ni kuria, ase totap ibagas malas ni uhur, ibagas uhur na marhasadaon, ibagas hadirion na tongtong irajai hata na humbamu, na tongtong ipimpin Tonduymu in Tuhan, boi hanami haganupan mangidangi, mamberehon na sidearan hu lobe-lobeimu, marhiteihon pangidangion hu tongah-tongah ni pagori ni kuriamu. Idop ma uhurmu Tuhan hubannami. Martonggo homa hanami Tuhan, bani rencana acara martumpol, ai ma hasoman nami Wirma Damanik pakon tunanganni marga Tamba. Bani haganupan rencana, Ham ma Bapa na mamasu-masu, mamberehon hajorgiton hubani sidea, malas ni uhur, ase aha na irencanahon sidea, ai homa na gabe rencanamu Tuhan. Ase tongon-tongon haganupan ai boi mardalan ibagas na dear, janah boi homa sidea mandalankon acara martumpol sonai homa holi pe ronsi manjalo pamasu-masuon marhajabuon na humbamu Tuhan. Berehon homa Tuhan kelancaran hubani sidea, habisukon hubani keluarga, holong na humbamu tarlobih Tuhan, ase tongon-tongon boi sidea marsada ibagas hatamu in, ibagas holong na humbamu. Taringat homa Tuhan hanami bani panorang on, tarlobih secara khusus di masa pandemik on bani haganupan niombah nami. Na sekolah, na lape marsikolah pe Tuhan, na markuliah, na mandarami horja, arap uhur nami Tuhan, Ham ma na tongtong mamberehon malas ni uhur, kesabaran hubani sidea. Age mungkin mulai bosan pangahap ni sidea ibagas na marlajar pitah i rumah hansa. Halani lang boi marjumpah, lang boi bermain pakon hasomanni. Arap uhur nami Tuhan, iberehon Ham do panorang na sidearan hubani haganupan niombah nami. Janah arap uhur nami Tuhan, marhiteihon na sidea pe na marlajar i rumah be, i rumah nami be, boi homa niombah nami totap bertanggung jawab, janah totap berdisiplin. Ase tongon-tongon haganupan niombah nami, niombah halak na porsaya, tongtong songon na iarapkon uhurmu Tuhan. Boi sidea marbanggal, boi sidea marhorja, boi sidea marlajar songon hata na humbamu, janah ijumpahkon sidea do Tuhan masa depan na sidearan. Halani pitah mangajamkon kuasamu hansa hanami Tuhan. Idop ma uhurmu Tuhan hubannami sada parsada, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Arap uhur nami Tuhan, halani ibotoh hanami buei tumang dosa pambahenan nami, na boi mambahen pusok uhurmu Tuhan. Tetap Ham ma hanami. Pasu-pasu Ham ma hanami Tuhan, sasap Ham ma haganupan dosanami, ase boi homa hanami manggunahon haganupan panorang ni goluhnami on, songon na iarapkon uhurMu, laho pasangapkon goranMu hansa Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibagas goran AnakMu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amin. Mandoding hita Haleluya 308 ayat 1. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe roh do hanami hu Bamu, martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaholhot hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma hanami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani hita haganupan. Amen. Oke, jadi ya, untuk mengakhiri, kita bisa tampilkan wajah kita di kamera. Jadi sekali lagi selalu kita ingatkan, biarlah semua yang kita lakukan sektor Seput ini hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Kalaupun kita bisa menjadi berkat bagi orang lain, termulialah nama Tuhan. Kita lambaikan tangan ke kamera, selamat beristirahat. Sampai jumpa. Shalom. Tuhan memberkati. Dadah, Alfaron. Dadah, Joseph. Sampai lupa namanya. Sampai lupa namanya. Udah, udah. sering nggak ketemu. Paro, Bang Paro. Sampai lupa nama. Ada Ella. Ella mana Ella? Ella mana? Ella udah tidur dia. Berubah jadi satu. Ella. Edo, Ella udah tidur. Ella udah tidur. Edo Gisel. Edo. Edo Gisel mana? Ini, Saya juga ikutan. Udah tidur nah. Edo, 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 Edo. Halo Edo. Edo. Sepin Paro. Dadah. Dadah. Ya, jangan lupa namanya lagi ya. Ya. Nanti kawanku lupa. Ya, sudah, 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 sudah. Dah.